Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak ibu hari ini? Mudah-mudahan pian sabarataan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Nah, tetamu pulang lawan Ibu Titik dalam pelajaran muatan lokal bahasa Banjar. Hari ini Ibu hendak berkisah tentang sejarah singkat Pangeran Antasari. Ngaran Sidin Pangeran Antasari. Sidin lahir di Kayutangi, Kesultanan Banjar pada tahun 1797. Sidin meninggal di Bayan Begok, Hindia Belanda pada tanggal 11 Oktober 1862. Sidin itu termasuk pahlawan nasional Indonesia. Pangeran Antasari itu cucu Pangeran Amir. Semasa muda ngaran Sidin itu Gusti Inu Kartapati. Ibunda Pangeran Antasari adalah Gusti Hadijah binti Sultan Sulaiman. Abah Sidin bangaran Pangeran Mas'ud bin Pangeran Amir. Pangeran Antasari berisi 3 putra dan 8 putri. Pangeran Antasari kada hanya dianggap pemimpin suku Banjar, Sidin juga dianggap sebagai pemimpin suku Ngaju, Maayan, Siang, Sihong, Kutai, Pasir, Murung, Bakumpai, wan beberapa suku lainnya nang badiam di kawasan dan pedalaman atau sepanjang sungai Barito, baik nang beragama Islam maupun kaharingan. Imbah Sultan Hidayatullah ditipu Belanda dengan terlebih dahulu menyandra Ratu Siti, umahnya Pangeran Hidayatullah. Imbah itu diasingkan ke Cianjur, maka perjuangan rakyat Banjar ditarusakan lawan Pangeran Antasari. Pangeran Antasari adalah Sultan Banjar. Pada tanggal 14 Maret 1862, beliau dinobatakan sebagai pimpinan pemerintahan tertinggi di Kesultanan Banjar, nang menyandang gelar Panembahan Amiruddin Khalifatul Mukminin di hadapan para kepala suku Dayak dan Adipati, penguasa wilayah Dusun Atas, Kapuas, dan Kahayan, yaitu Tumenggung Surapati atau Tumenggung yang Pati Jaya Raja. Perang Banjar pecah saat Pangeran Antasari dengan 300 prajuritnya menyerang tambang batubara Ampun Belanda di Pangaron, tanggal 25 April 1859. Imbahnya, peperangan demi peperangan yang dipimpin oleh Pangeran Antasari di seluruh wilayah kerajaan Banjar lawan dibantu para panglima dan pengikutnya nang Satya. Pangeran Antasari menyerang pos-pos Belanda di Martapura, Hulu Sungai, Riam Kanan, Tanah Laut, Tabalong, sepanjang Sungai Barito sampai ke Puruk Cahu. Pertempuran yang berkecamuk makin sengit antara pasukan Pangeran Antasari lawan pasukan Belanda. Berlangsung terus-terusan di berbagai medan. Pasukan Belanda yang ditopang oleh bala bantuan dari Batavia dan persenjataan canggih wan modern, imbah itu berhasil mendesak terus pasukan Pangeran Antasari. Paampihannya, Pangeran Antasari memindahkan pusat benteng pertahanannya di Muara Teweh. Beberapa kali Belanda membujuki Pangeran Antasari menyerah, namun Sidin tetap pada pendiriannya. Ini terlihat di suratnya yang ditujukan Gasan Letnan Kolonel Gustav Verspik di Banjarmasin tertanggal 20 Juli 1861. Dengan tegas kami tarangakan kepada Tuan, kami kada setuju terhadap usul minta ampun. Wan kami berjuang terus menuntut hak pusaka kemerdekaan. Dalam peperangan, Belanda pernah menawarkan hadiah gasan siapa saja yang mampu menangkap wan membunuh Pangeran Antasari lawan imbalan 10.000 gulden. Namun sampai parang tuntung kada saikung-ikung nang hakun menerima tawaran ngini. Urang-urang nang kada mendapat pengampunan dari pemerintah kolonial Hindia Belanda. Imbah berjuang di tengah-tengah rakyat, Pangeran Antasari kemudian meninggal di tengah-tengah pasukannya nang kada pernah menyerah, tak tangkap apalagi tertipu oleh bujuk rayu Belanda. Pada tanggal 11 Oktober 1862, Sidin meninggal di tanah kampung Bayan Begok.
Menjelang meninggalnya, Sidin terkena sakit paru-paru wan cacar nang diderita imbah batampur di bawah kaki Bukit Bagantung Tundakan. Perjuangan Sidin imbah itu ditarusakan oleh anak lakian Sidin nang bangaran Muhammad Seman. Setelah terkubur selama lebih kurang 91 tahun di daerah hulu Sungai Barito atas keinginan Banjar wan persetujuan keluarga, pada tanggal 11 November 1958 dilakukan pengangkatan kerangka Pangeran Antasari. Imbah nitu kerangka Sidin dimakamakan kembali di Taman Makam Perang Banjar, Kelurahan Surgi Mukti, Banjarmasin. Pangeran Antasari dianugerahi gelar sebagai pahlawan nasional dan pahlawan kemerdekaan.